Kalpasan ti dua atawen, nga awan dagiti face-to-face, apan ang selebrar, kariti na duma-duma a piyesta iti intero a pagilian, ket makita ana isang sangayan ti ragsak, dagiti umili iti Marcos, Ilocos Norte, ti panakimaysada, ti selebrasyon, ti Manalon Festival 2023. Kas iti agtinawen a selebrasyon, ti Manalon Festival, ket ti maudi a paset na, ket ti panakaisayangkat, ti Grand Parade, aday to'y ket nakidanggayan, dagiti umili, ang naggapo, kadagiti 13 a barangay, iti Marcos. Makita ti timpuyog, panagmaymaysa ken suporta, dagiti lumugar iti Marcos, ti agdama nga administrasyon, tangamin, ket naduma-duma a talento, ti impakat da, tangamin ket adda iti pasalip, ti kinapintasan ti float, kinaaduan ti nakiparada, ken daduma pay apa-contest, anang iburayan, dagiti umili, dagiti ikikutan da a talento. Nakipagpaset pay dagiti na duma-duma a national agencies, nga adda iti uneg ti Marcos. Iti biyang ti Department of Education, dagiti na duma-duma a grupo, a naggapu, kadagiti kabkabangibang na nga ili. Dagiti adda iti private sectors, kaya dagiti adda iti biyang ti komersyo. Makita met ti kinaragsak, dagiti balikbayans, a naggapu, kadagiti nagduduma a pagilian. Kas agtinawen na panagpiesta ti Marcos, ket si suporta ni Madam Eli Peralta Coloma Mariano, asawa ti agdama a mayor, Honorable Antonio V. Mariano, dagiti na duma-duma a programa ken aktibidad ti Manalon Festival. Nagbalinmet ana isang sangayan a bisita ni Governor Mateo Marcos Manotok, ngem ti kaawan na ket insuno ni Vice Governor Cecilia Araneta Marcos. Ang video na ito mga ka-JCQ ay hatid sa inyo ng 1xBet. 1xBet is offering online services at 1xBet.com, where it provides a variety of gaming from sports, live betting to live casino, slots, financial, and many more. Para mag-register, pumunta lang kayo sa 1xBet website at tingnan ang 1x Games. Under the 1x Games, marami kayong pwedeng pagpipilian. Good news! Dahil tuloy-tuloy ang pagbibigay ng hanggang 7,000 bonus sa una ninyong deposit gamit ang promo code na JCQ. Pwede nyo ring makita ang promo code at link sa description at comment section ng video na ito para makuha ang inyong bonus. Be with us. Be stronger. 1xBet. Bookmaker Company.